mulane nek wong ndelok wayang nek tak takoni kowe ndelok wayang karang kadempele ndek gak peroh kene aku roh. Men pundi, Mbah? Yo sing tekoe barang karangan kabeh we. Sing buka wonge gedem tapi ngampel sapa? Dalang. Ya. Ngampel jebokan, ngampel kelir nduk. Kudu ngerti. Mulane didenakno karang kadempel. Sing dibongkar we karangan. Tuh. Sing buka wonge gedem tapi gak ono dalang cilik we. Ya kok lagi ngene. Ono dalang ya ndak. Wayang papat itu dikalahno, dalange kok ya edan lah. Senane wong akeh mergo gak ono pakeme, ponokawane ku mati gak. Kira pakeme ya. Semar Gareng Petruk Bagong ora ngono. Yo, Mbah. Ben Maknane poso niku napa? Nek kangge tiyang Jawa. poso, Nggih. poso piye? Nggih poso ngenten iki mak. Poso iki wajib iki kok. Kewajiban nek wong Islam kudu lakoni ya. Nek tiyang Jawa, Pak. Nek tiyang Wong Islam Jawa ya anut ora apa-apa lho. Syahadat, salat, zakat, puasa, kaji nek kuwasa lho. Nek kuwasa iki kuwasa kekuatan dikersakno karo Gusti Allah maksudnya. Kan kaji. Mbah, wong tiyang salat nek kenging napa kok keng ngadep kiblat. Nah, jane kiblat iku sebagai mbuh kene menawa sedidak mbuh kene Ronggolawe. Pusat radio nek Ronggolawe lah ini Tuban. Nggih. Tapi nek nggone setiyadene wong Islam Ka'bah. Ka'bah Baitullah ya Ka'bah yang dikersakno dening Allah. Kiblat sebagai kiblat. Tapi nek tiyang Jawa kok sembayange kok madhepe kok mboten madhep kiblat, Mbah. Wonten madhep ngetan nggih wonten. Sakarepe ngelmu ki sakarepe. Sing penting atine, Mbah nggih. Lho kok aja sing penting atine sing penting pedomane lho kok atine pedomane. Yo aja sampe elek-elek satu sama lain. Pokoknya nek ngelmu sing penting pedomane. Nek sing entuk tonongan mah kok mengkaji mah secara tapi tak mungkin mengerti pada yang sampai begitu. Ya, mikir ya. Tak mungkin kayak ngerti. Haji 2019. Tapi orang kalau pintar itu bertemu pada orang ngerti itu mengos. Orang ngerti ketemu pada orang pintar itu Nisa. Paham ya? Nisa. Enggak aneh, jangan ikut campur. Nek kene campur sari kok. Diikuti, enggak jadi sang campur karbit kok malah. Ya udah ngajak guyon. Jadi jangan sampai tersinggung pada masa menurut kepahaman hak asasi sendiri-sendiri. Yang penting jangan sampai menyinggung satu sama lain. Apakah kok begitu? Sebab orang itu walaupun mengerti Islam, jangan menonjolkan diri keterlaluan terhadap sama lain. Begitu juga sholat ya begitu, jangan jangan sholat silakan, tidak sholat silakan. Sebab sholat dengan kusut, sholat kanggone manusa iku alate wong sing sholat nek iso nganti telat nek wis iso sholat mungkin sing kuwasa sebagai ilat sholat nek denggo iso nambah ketemu walat. Kadang wong Mbah, asline swarga neraka niku wonten apa mboten to, Mbah? nek ketok ning rohani Nggih. ya ono. Tapi apa to? Di dunia ada kata dosa. Dosa dua macam. Nek masih di dunia dipaiduk dene menungso padha menungso. Tapi nek nang akhirat
dipaido karo sing kuwasa. Dosa. Paham tak, Kak? Karena mengerti. Mulanya ada apa itu? Ada jasmani, ada rohani. Jasmani semua mau. Nasi goreng mau, nasi godokan mau. Jasmani. Tapi rohani ada jurus. Kalau memang rohani ku begini, tidak bisa. Jadi wong iku kudu ngerti. Nek sampean tak omongi saiki, jagoane Tuban sing jenenge dadi pertama jejer ning kono lho. Aku tengok-tengok jejer ning kono. Gua sorot biur sisan lho. Sing dadi kok sing lanang aku yo ngono. Lah bareng arek kurang 8 dina kok. Dek kok nek kene ngene wedhe. Jejer ya bocah sing dadi yo ketok sret dengan semeton. Ngene aja ya. Itu wong bar nyoblos ka Kiai Karangwaru, Kiai Kingking, Kiai Rawasane kok nemah dolan. Mbah, berarti swarga neraka niku wonten nggih, Mbah? Ana le swarga ana. Sampeyan nek takok swarga, sing jenenge swarga ki ya. Nek swargane wong ning donya, ya ketok ae ning donya iku. Nah, nek swargane ning ngene akhirat, siapa tahu? Wong yang tahu hanya yang itu menerima sunnah dari Allah, dari Rasul. Jadi lo ngerti surga itu harus tahu ibu takwa, iman dan sunnah itu. Kalau memang takwa, iman dan sunnah itu kok semua berkumpul satu, takwa itu wedi Allah, iman itu mantap ada kepercayaan pada Rasul, kepada Allah, sunnah itu sebagai Rasul. Jadi ketiga-tiganya ada. Jadi sekarang kamu saya beritahu, malaikat ada, ya 3 barang. Nomor 1 akal, nomor 2 nafsu, nomor 3 kuasa Allah. Akal ada, nafsu ada, Gusti Allah ngersano ndak ada. Paham tak, Kak? Berarti takwa niku menjauhi larangan, mematuhi perintah ngoten nggih, Mbah? Ya nek larangan udah ditendang, nek pancen perintah dialami. Engko nek pamane kebleset sret ya njaluk ngapura. Lah misale wonten pilihan ngeten pripun Badin? Nek kula dikengken milih enak ndi menjauhi larangan kalau karo matuhi perintahe. Enak milih ndi Badin? Nah, iya lah iku bisa milah lah. Nggih. Menjauhi piye ya? Wong menjauhi larangan ki yo ngene. Upamane kok bergaul satu sama kawan, satu sama lain. Berbicara entah bagaimanapun jangan sampai nyinggung satu sama lain, jangan sampai bakar hatinya orang lain. Wedi neraka iku. Wis wedi Mbak Allah. Jadi di dalam Al-Quran sudah ada orang itu kalau membakar hati sudah ditawis lubang neraka gitu loh. Seiat dan sekata selalu mengecewakan terhadap kawan. Betul kawan tidak membela, tapi hatinya itu kan gosong rasanya, bayani loh, itu seperti membakar hati. Nah, kalau memang ada berjalan yang begitu, dengan kemungkinan besok tinggal metek itu, ditimbang. Mulane timbangannya Al-Quran ke 10 khatam sama dengan Al-Fatihah 1 surat. Mbak, nek ditimbang napane benjing niku bilang nih. Menungso niku benjing nek ditimbang niku napane? Sing dapatno? Ditimbang. Timbang ya kebenaran, baik kebenaran, baik kekeliruan lah. Sebab apa? Sebelah kanan dan kiri sudah ada malaikat after dan malaikat roket. Mboten salate, Mbah, tiyang niku benjing ditimbang. Salat itu ya silakan sholatnya, tapi walaupun silat batuknya melosok, tapi kalau memang masih selalu membakar hati terhadap sesama, tak mungkin dia bilang nganggur. Ya, tapi ya sebagai induk, muka Al-Fatihah adalah induk Quran. Nah, orang datang sholat cara montok Al-Fatihah lah. Wong Al-Fatihah diwoto ping pira wae. Nah ya.
Berarti ning ngoten benjing tiang niku tergantung amal perbuatan. Amal, jadi yang dibawa itu amal. Masya sholat tapi ora tau di amal yang nganggur berarti. Nganggur, ibaratnya gaman, ora diungkal. Pedok pelem dikungirin yo, ngelender pelemnya ya penyet. Jadi dikosek, ngelmu harus dikosek. Jadi ngungkal lah. Ngungkal. Jadi segala macam yang ada di dunia kamu harus mengerti toh. Kalau belum mengerti lam alif, tak mungkin ngerti alif lam. Dari mana asalnya? Loh, ayo. Kok ndak tahu ngaji, kok ngerti pada Quran tahu, bisa. Itu berarti otaknya dimasuki jin dan setan. Doka-oka di situ. Iya. Tapi kalau ngerti lam alif, memang ngaji dulu gitu loh. Mbah saged dijelasaken kiamat. Kiamat niku pripun? Kiamat itu yang tahu hanya Allah Ta'ala sendiri. Manusia tidak ada yang mengerti. Tapi kalau kisah-kisah Nabi tiada. Kalau ada orang rabi ke bojone seket, itu ya kiamat. Tenan, terus parak. Wes kok pelajaran ngono lho ngarane. Nah, wis ana wong gak nglaira, ora ana wong meteng. Nah, kiamat iki gambarane ngene. Mlaku ngetan sawangane udan, tapi penggolek ngombe ra banyu. Wong mati pating gebluk dewek-dewek entek karepe dewek kiamat. Ya ono memang, tapi Gusti Allah dhewe sing mengetahui, manusia tidak mengerti. Tapi kisah-kisah Nabi sudah ada gejala-gejala cerita terhadap yang sampai begitu. Setelah begitu terus orang itu sawang kono adem dipareki panas, sawang kono ono banyu dipareki golek banyu gak ono. Nah. Wong sitok rabi bojone 50 iku lho kiamat. Kalau memang belum sampai begitu tak mungkin. Yang tahu kiamat itu ada Allah Ta'ala sendiri. Tidak ada manusia mengerti pada kiamat. Sebenarnya kiamat itu yang ngegemes Allah Ta'ala. Nah, kayak barang yang terjadi itu dikatakan kiamat kubro. Kiamat kubro. Kiamat kubro. Ya kubro. Sebab bahwa kalau kiamat orang bersih-bersih bumi digulung.